Hello Marere. Hayi uMarere ngunyoko. Khandiyeke wena. Boy ezibiza ngebeast. Akhaniphe nje 2 minutes Joe. Andijoli ne-sunlight mna. Can you imagine ndijola nesepha yovasa izitya? And booty, I don't date with short guys. Just imagine sendijola ne-dragon. Wow. Soze ndijole nekati ndifuna indoda ne-muscles. Andijoli negorilla. Awusek ufuna ntoni ke? Indoda must ibe nemali at least noba yi-5 million esibhajini. Tata akho nayo yena akanayo but imani khathi cwaka. Le nto inamadimoni. Uyabona wena xa udibene notata akho nidinga umthandazo. Ayibo ziphi itshintshi zethu? Imali zethu bhuti. Ayibo driver. Unyoko udriver. If ugood ke maths 10 ungazohlala efront nje. Ingxaki ndifike kholo bhuti we-maths lead. Yemani sisi into ingxaki yakho. Ndifuna itshintshi yami ye-8,000 bhuti. Yo. Kasaphi itshintshi zethu bhuti? Driver. Yemani futhak. Imali ne-taxi. Taxi R7.42. Hey! Vumani bo. Ayibo, i-protection ingenaphi? Vumani bo. Futhek, uyifake yesangoma wena. Ayibo Mariri. Intoni wena? Sunlight. Uyisephi isangoma? Awuyiboba yi-fake laa nto. Uyakwazi ubona i-fake wena wogqiba unxiba isiketi se-R20. Mbotsho bakunyoko. Yo, kaniphi short fethu. Yo, ne-stress. Uyabuthanda ubutywala udinga i-rehab wena. Uthini? Ndithi uyabuthanda ubutywala udinga i-rehab. Uyathanda uthetha udinga impama wena.